galwad ola I merched Penweddig nid I ffordd I cael un os gwelwch yn dda. Last call for Penweddig girls to make their way to pitch 1. Hefyd y galwad ola I merched Plas Mawr, mae Brodyr mynd I cael 2. Plas Mawr, Brodyr girls, please make your way to pitch number 2. Sydd I fewn o'r dechrau merched, ia? Dwi'n gwybod. Just a quick one. Have you got the Urdd version? Because they're playing in exactly the same time. I'd love to. Yeah. That's what I was thinking, yeah. Do it. Let's don't cause a fuss, let's do it. These have asked them, that's the trouble. The picture. Do it. They're only passing the wrong player once. Yeah. O'r dechrau merched! Sydd I fewn! Felly dyma ni rown gynderfynol cwpan y merched. Penweddig yn erbyn Glantaf. Tîm o Gaerdydd yn erbyn y tîm o Aberystwyth. Penweddig yn y glas. A Glantaf yn y gwyn am y gêm yma. Penweddig sydd ar bêl yn ei dwylo nawr. Tackle uchel fyna. Ond dal heb cael y tackle I fewn. Cyfle nawr I Penweddig. A Penweddig fydd dros am y cais cyntaf yn y gêm. O dan y pist. Nid y cic orau tro yma, felly y sgôr yn aros. Penweddig 5, Glantaf dim.
Felly Penweddig a'i mal ddechrau y gêm yma. Ond y pêl wedi mynd mlaen o dwylo Glantaf, felly sgrym i Penweddig. Nid y ddechrau orau yma i Glantaf. Fi siŵr bydd Penweddig yn hapus iawn sy'n mae'r gêm yma yn mynd ymlaen hyd yn hyn. Felly sgrym i Penweddig. Sgrym pwerus gan Glantaf, ond Penweddig sydd ar bêl. Cyfle nawr unwaith eto i Penweddig. Ydyn nhw'n mewn am ar gais Ellen Hall sydd cuson i'r tacl tam y bach yn uchel. A dyna ni, ail cais y gêm i Penweddig. Y ddechreuad perffaith i'r tîm o Aberystwyth. Ond unwaith eto, y trosiad ddim yn mynd droso. Felly sgôr ar hyn y bryd, Penweddig 10, Glantaf dim. Cic ar hyd y llawr. Tacl galed fyna. Ond unwaith eto, dyma'r chwaraewr ti ddim mor roi'r bêl i Ellen Hall. Mewn i dwylo Collingwood. Allan ar yr asgell nawr, tacl galed mewn fyna. Ar Glantaf, lledu pêl nawr. Collingwood allan. Amddiffyn gwych yma gan Penweddig, wedi dwyn y bêl yn y dacl. Ond y dyfarnwr yn gadael y gêm i mynd ymlaen. Unwaith eto, aws gan Penweddig cyfle. A ni ddim yn mynd i fynd yr holl ffordd, y tacl wedi dod mewn gan Ellen Hall. Ond na, mae dal yn mynd. A cais arall i Penweddig. Ond na. Edrych falle bod y ref wedi rhoi kick-osb. Am ail symudiad fyna gan Penweddig, y tacl wedi cael ei cwblhau, felly ddim gallu mynd mlaen. Ond mae pêl yn syth nôl i Penweddig, ond am dacl caled fyna. Tacl a hanner gan Hall. Penweddig yn pigo bell, ennill y bêl nôl unwaith eto. Dyfarnwr yn galw am y sgrym, y pêl wedi mynd mlaen o dwylo Penweddig. Cyfle i Glantaf nawr, ond pas rydd unwaith eto. Dim cymorth gan Glantaf, dros y bêl pan mae Penweddig. Kick-osb i Penweddig. Wedi cymryd gyflym nawr. Oes cais arall yn dod fan hyn. Yr if nawr, Penweddig dros y llinell mae'n mynd. Cais arall i Penweddig. A'r sgôr yn 15 bwynt i dim. Dim trosiad unwaith eto. Felly sgôr yn aros 15 pwynt i ddim i Penweddig. Glantaf
yn chwilio I lledu'r bêl nawr. Ond y bêl yn wylo Penweddig, a dyna 4 cais y gêm. Ond na, wedi dyn nôl. Bydd yn sgrym. Glantaf yn chwilio am cais cyn yr hanner fan hyn, ond wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mantes yn cael ei ware. Penweddig. Ond am tacl unwaith eto gan Hall. Penweddig yn chwilio am y bylchau. Tacl wedi dod mewn. A oes cais arall I Penweddig fan hyn cyn yr hanner. Y dyfarnwr yn chwythu chwiban am hanner amser, felly sgôr ar y hanner. Penweddig 15, Ysgol Glantaf dim. Dyma nesa yn chwarteri cwpan y bechgyn. So the next game's in the boys club quarter final. Ar cae 1, pitch number 1 am hanner awr wedi 4:30. Stradau ar hyd y wain. Cae 2, pitch number 2, Paul Ysgolera. Cae 3, pitch number 3, Richard Crickhowell. A cae 4, pitch number 4, Gartholwg Caerelen. Yn gemau chwarteri y bowlen in the bowl quarter finals. Cae 9, pitch number 9, Lewis Pengham yn erbyn Bai Baglan. Cae 10, pitch number 10, Rôn yn Efor Gwyr. Cae 11, pitch number 11, St John Baptist yn erbyn Cwm Tawer. Ac yn chwarteri yr blas yn y plates quarter-finals at 4:30, hanner awr wedi 4. Cae 5, pitch number 5, Bishopston Newbridge. Cae 6, pitch number 6, Basaleg Cardiff High. Cae 7, pitch number 7, Glantaf Bro Edern. Cae 8, pitch 8, Cathedral Plas Nawr. Please drwch y ffordd i'r caeau I chwarae cyn gyntaf y bosib. Please make your way to the pitches to play as soon as possible. Let's go, Merched! Dale mi, Glantaf! A dyma ni ail hanner y rown gynerfynol rhwng Penweddig a Glantaf. Tac y grif yn dod mewn fanna. Glantaf gyda tipyn o waith I wneud I dod mewn nôl mewn i'r gêm yma. Glantaf yn edrych ffisegol iawn ar ddechrau'r ail hanner. Elan Hall sydd ar bêl yn ei ddwylo. Allan mae'r pêl yn mynd. Ond mlaen o'r dwylo mae'n mynd. Felly fydd hi yn sgrym. Ond oedd y dyfarnwr yn chwarae mantes, felly kick-off bydd I. Cyfle nawr I Glantaf. Wedi pasio 1-3. Dal yn mynd mae Elan Hall. Efyd nawr. I fewn i'r cyfle. A mae'r cais wedi dod I Glantaf. Felly Penweddig 15, Glantaf 5. A dyna trosiad llwyddiannus I Elan Hall.
Efe hwn i'r ddechrau y brwydr i dod nôl mewn i'r gêm. I bwcio lle yn y ffeinal cwpan y merched. Felly Hall i ail ddechrau'r gêm. Y 3 bounce a'r kick. Pellter mae wedi dewis, dim yr uchder tro yma. O, ond tackle galed arall fyna. Dyfarnwr wedi rhoi kick gosb i Penweddig. A gall Penweddig mynd rownd. Dyma ni, ond tackle unwaith eto. Glantaf wedi dod allan fel tîm gwahanol yn yr ail hanner. Roi taclo galed mewn. Ond y dyfarnwr ddim yn apus bod hwnna wedi mynd mewn y syth, felly scrum fydd i Penweddig. Dyfarnwr yn dod mas ar scrum tipyn. Scrum Penweddig ac allan. Cyfle nawr ar yr ochr dywyll. Heibio un, ond wedi cael ei daclo. Tackle arall, ond y dyfarnwr wedi gweud bod y pêl wedi mynd mlaen, felly cyfle nawr i Glantaf yn ail ar hugain. Penweddig. Paid dod nôl ar yr ochr yma nawr. Ochr arall. Felly Evie Collingwood sydd ar bêl wrth ymyl y scrum mewn i dwylo Hall. Tackle dda ar Elan Hall. Collingwood sydd ar bêl nawr, ond wedi colli'r bêl. A fe hwn i'r cyfle i Penweddig. Hall sydd yn cwrsio. Pas allan i Penweddig. Ond y dyfarnwr wedi gweud bod y bêl wedi mynd mlaen. Felly scrum i Glantaf. Evie Collingwood, unwaith eto. Bwydo'r bêl mewn i'r scrum. Kick let draws. Pwy sydd yna i'w gasglu. Ond allan mae'n mynd dros yr yslys. A lein i Aberystwyth fydd i. Cyfle nawr i Penweddig. Ceisio cael cais arall. I roi'r gêm allan o ddwylo. Glantaf. Edrych nawr i lledu y dadlwytho. Bêl mewn i dwylo Elan Hall. Ond efer hwn i'r cyfle. Efer hwn i'r cais. Nag e. Unwaith eto y cyflymder o Hall. A'r dyfarnwr wedi penderfynu rhoi scrum i Glantaf.
Collingwood ar y bêl. A fe hwn i'r cyfle. Heb gweld llawer o hôl yn y gêm yma. Os gyrraedd i'r stamina i gyrraedd o un ochr y cae i'r llall. Neu a yw Penweddig. Ond mae drosto am y cais. Dyw'r gêm ddim drosto eto. Cyrff wedi blino allan na nawr. A gall Hall cario ymlaen. Wedi sgorio siwrt gymaint o ceisiau hyd yn un yn y twrnament heddi. A na 3 phwynt yn ni. A dyna ni. Sgôr derfynol ar y cae 1. Penweddig 15. Glantaf 20. Felly Penweddig bydd y ffeinal. Cwpan y merched.